Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, Chinlung Today ihsin nan kut kan lo kai. Tuihni August thla ni 15 hrang thuthang thannak kan nei ding. A hmaisa in kan channel in rak subscribe sak dingin le like le share nakin in rak bawm cio dingin kan lo sawm. Atu ihsin thuthang kan run than ding. Ralhrang pawl in Haimual khuathar ah inn an ur thu. Chin ramkulh Tidim peng, India le Myanmar ramri Haimual khuathar ah ralhrang pawl in August thla ni 14 simlam nazi 4 hrawngah inn an ur tiah theih a si. Inn kang zat hi felfai tein theih a si hrih lo nain inn 10 hrawng a kang ding tiin an zum. Bom puak awn vei hnih an theih thu khal tualsungmi pawl in an sim. Mipi kilhimtu ṭangtlang pawl in Ṭiau ih ralhrang sakhan cu August thla ni 10 zingah an kah hnuah ralhrangmi 40 hrawng cu August thla ni 12 ah Rih khuadar ihsin Haimual lamah an feh tiah theih a si. Myanmar ralhrang in in pehtlaih ruangah raltlan dawikir tumnak a um lo tiin Mizoram Home Minister in a sim thu. Mizoram ih Myanmar raltlan thu thawn pehpar in ralhrang in Mizoram cozah a pehtlaih ruangah raltlan pawl dawikir sal tumnak a um lo. Mizoram cozah le Myanmar ralhrang a thupten pehtlaih awknak khal a um lo, tiah Mizoram Home Minister Pu Lalchamliana in a sim. Myanmar ralhrang ramleng wanji U Wunna Maung Lwin hminkhenmi ah Mizoram ih raltlan pawl cu kuat tlung sal ding thu thawn pehpar in ralhrang hotu hnen ih ca thlenmi August thla ni 5 ih a darh ruangah raltlan pawl an thin a nuam lo tiah theih a si. Kolkata ih Myanmar ralhrang palai zung ihsin ca kan dong. June thla ni 23 ih in kuatmi a si. A thupten pehtlaih awknak si loin raltlan pawl kan hmuh dan in sut ih kannih khal in ca kan let zo, tiah a sim. Kannih cun raltlan pawl hi tlung sal sehla kilhimnak an pe thei ding maw? Ziangtivekin nan zoh ding ti pawl kan sut bet sal. Tuihni tiangah ziangthu hman in sim sal nawn lo. A thupten raltlan pawl parah laireltu kan si lo. Ca in kuat ruangah kannih khal in Mizoram cozah le raltlan karlak ah hmuhthiam lonak um lo dingin raltlan pawl par ih an lungput kan sut salmi a si. Hivek ruangah raltlan pawl dawitlung ding tivek kan ruahnak khalah a um lo, tiah Mizoram Home Minister Pu Lalchamliana in a sim. Myanmar ralhrang pawl ih cakuatmi cu Mizoram cozah in July thla ni 14 ah raltlan pawl par ih an lungput sut bet salnak an kuat zo. Atufang Mizoram ramkulh sungah Myanmar raltlan 40,000 hrawng an um, tiah theih a si. Yinmabin le Pale peng ah ralhrang pawl in khua an ur ih ruak riat an sar thu thannak kan nei ding. Ralhrang pawl in August thla ni 14 zingah Yinmabin peng le Pale peng ih Ziphiu Kong, Yuanau, Mongtuen, Ziyin, Yinpaung Tain khua pawl cu raldonak helicopter in an kap ih khuasungmi pawl ih inn an ur, tiah theih a si. Zing nazi 7 hrawngah Yinpaung Tain khua ih inn an ur hmaisa bik. Ziphiu Kung khua khalah an ur. Nazi 10 hrawngah helicopter a thleng ih Yinpaung Tain khua le a kiangkap khua pawl an kap. Helicopter khal in ralhrang an ret bet, tiah tualsungmi pakhat in Mizzima hnenah a sim. Yinpaung Tain khua le Pale peng ih Yuanau khua cu helicopter in minit 30 hrawng an kap. Ralhrang pawl khuasung an lut ih aiawh in tualsung mipi khal an kai. Tualsungmi le mipi kilhimtu hrekkhat hriam an tuar ih an kaihmi khal an um. Ralhrang pawl an tlan hnuah khuasung ah kan lut ih an thahmi ruak kan hmu, tiah Yinpaung Tain khuasungmi pakhat in a sim thu RFA in a tarlang. Helicopter an hmanmi cu Mi-35 le Mi-17 a si. Khuadang khalah an kaihmi a um. Hriamtuar pawl khal an hruai thotho. An ur thatmi khal a um ih nunau ruak pakhat a tel. Mi 10 hnak ih tam an kai. Ralhrang lam khal mi 30 hnak ih tam an thi ding, tiah tualsungmi pakhat in a sim. Inn 1000 hrawng umnak Yinpaung Tain khua, Yinmabin le Pale peng ramri, Pathota, Yuatit, Ngiaungtan, Ikong, Cesaca, Ziyin khua ih tualsungmi tamzet ral an tlan, tiah theih a si. Ralhrang mi 200 an si ding, nasa zetin kan kap aw. Mipi kilhimtu ruak hnih kan hmu sal, A dang mi pahnih cu nungdam tein an rak um ih kan runsuak thei. An pahnih lakah pakhat cu a dinhmun a ṭha lo zet, tiah Chindwin Yoma Mahamei Tapaungsu ih ṭuanvo neitu in a sim thu Mizzima in a tarlang. August thla ni 11 khalah Yinmabin peng ih nitlaknak lam khua pawl cu helicopter in an kap. Yinmawngdain khua ah inn 20 hrawng an urkang. Caw, na le ṭilva pawl an that. Innsung thilri hrekkhat khal ralhrang pawl in an la, tiah tualsungmi pawl ih simmi sin theih a si. Tathung le Ngiaungli pinah raltlan tingkhat le hrekluan an um, tiah KNU in an sim thu. Ralhrang in thuneihnak an lak hnu kum khat le hrekluan ah Mon ramkulh Tathung peng le Pago ramṭhen Ngiaungli pin peng KNU hmunram ah raltlan tingkhat le hrekluan an um, tiah KNU in August thla ni 14 ah an tarlang. KNU Tamaha 1 hmunram Tathung le Tamaha 3 hmunram Ngiaungli pin peng ah raltlan mipum 154,866 an um. Cu pawl le Tamaha 7 ih um raltlan pawl in bomnak an ṭul. Raltlan tamnak Tathung peng ah sivai le ei in bomnak an ṭul, tiah KNU Du Tathu peng theihternak ṭuanvo neitu in RFA hnenah a sim. Tathung peng ah raltlan pawl cu muka zar in an um. Bomnak peknak khalah ralhrang pawl in lamzin ah mi an cek, tiah a sim bet. UNOCHA in Myanmar ram ih raltlan zaten July thla ni 31 tiang cazin a tarlangmi ah raltlan million 1.2 an um, tiah theih a si. A netabik ah Yizaju peng ah ralhrang pawl in inn 120 hnak ih tam an ur thu thannak kan nei ding. Magway ramṭhen Yizaju peng Chindwin tiva le Iyawri tiva kiang Yilechun hmunram Hleikhuk khua ah August thla ni 14 ah ralhrang pawl an lut ih inn 120 hnak ih tam an urkang, tiah tualsungmi pawl in an sim. Ralhrang 80 hrawng cu zinglam nazi 9 hrawngah an thleng ih meithal an kap. Inn an ur ruangah tualsungmi pawl an tlan ih kum upa mipum 50 hrawng cu phungki tlawng ah an relh, tiah theih a si. Phungki tlawng ih um pawl cu ralhrang pawl in dohthlengnak tuahtu hotu pawl an sut. Inn hnih ih mi pahnih cu a leng suak dingin an sim nain an suah duh lo ruangah an kap that. Mino pakhat khal an thahmi ruak an hmu, tiah tualsungmi pakhat in BBC hnenah a sim. Ralhrang pawl hi zing nazi 6 le khuai hrawngah Yizaju peng Yisha ihsin Hleikhuk khua ih an feh lai ah mipi kilhimtu pawl thawn an kap aw. Ralhrang lam ihsin thi le hriamtuar an tam. Zing nazi 10 le khuai hrawngah Hleikhuk khua ah an lut ih inn an ur ruangah kah awknak a suak sal. Hleikhuk ihsin Sinte khua lamah operation an tuah vivo ih an kap aw bet, tiah Yizaju peng a thupthiar ih midotu pawl in an tarlang. Kah awknak ruangah Hleikhuk, Sinte, Yisha telin khuahra ih tualsungmi 2,500 hrawng ral an tlan, tiah theih a si. Tuihni hrang thuthang than ding cu hi hmuah a si hrih ding. Nidang khalah in rak ngaisak ih tha in rak pe cio ding khalin kan lo sawm. Kan lungawi.